Saindo and mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Vision asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Oy, Diyos maray na hapon, Biyernes na baga tabi ngunyan, ano? Sa muyang pagpaabot nin pangumusta sa lambang miyembro kan miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang paglaom na yaon na kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa patahaw kan sa tuya mga pinag-agihan na dapat na maresolberan trabaho, responsibilidad asin obligasyon. Sana po igwanang marhay na resulta sinasa maray na kitang kamugtakan. Viva Señor Santo Cristo! Candelaria man ngunyan tabi, Biyernes, First Friday, Febrero 2, 2024. Bicol Target na po kita, kasabayan tropa, nag-imbitar mag-iriba-iba, sundo alas 5. Si June na Police Control Technical. Sa Newsroom, News Direct Mar, si Angel, si Jen, si Jimos Barrios. Siyempre, yaon man dyan, si Shara Leron. And diyaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Welcome na po. Ali sa Pilipinas, Diyos marahay na hapon. Sa gabos na nakaantabay sa webcast mi sa DCGB News Online, sa Facebook, asin sa YouTube. Diretso na kita kang programa asin kan bulos kan man iba-ibang informasyones dyan sa luwas. Isihuntaan bit-bit na istorya enot ni Joshua Bino. Sa oras na 12 minutos luminapuas ang alas 4. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead. Yes, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay, nakaantos na digdi sa Bicol Region, particular sa Costilla kan National Bureau of Investigation o NBI Regional Office Number 5. Itong saro sa mga miyembro kan Concepcion Criminal Group tabi, Sir Pio, matapos na ma-arrestar bagay ni duman sa Laguna. Yaon na ko, Sir Pio, sa opisina kan NBI ngunyan na pagkahapon. Taaramon ta kung paano na proseso na maplantaran ini kan sa iyang mandamiento de aresto asin dagos na mapasuko kan mga otoridad. Kaya bahan ko tabi, Sir Pio, si Assistant Regional Director Sir Manuel Antonio Eduarte. ARD si Sir Pio Fernandez po kan DCGB. Sir Pio, good afternoon and good afternoon sa kapos na listeners tabi. Yes, Sir Manny. Good afternoon. Salamat sa oras tabi sa DCGB. Sir Manny, pwede po primero itao mo na yung chronology, yung timeline. Sagkod naman ako po yan na suspect tabi, akusado. Go ahead po. Ito po, igong June 6, 2021, si late Gilbert Kenson and Glenn Kenson nawara sa location kang Mulos-Mulos, Libon, Albay. And sa paagi kan mga testimonies ng witnesses na uncover tayo ni yung kadaver kaning duwa, actually gapang sir katulong victims ini na sabay ta na uncover. And plus dito operation kan witnesses tabi nakapag-file kita ng murder cases before the prosecutor of Ligao City. Eventually po, sa pag-conduct nila ng preliminary investigation, naka-establish nila ng probable cause kaya nag-file ng information before RTC Ligao City. Opo.
Eventually po, si Honorable Judge Edwin Maalat, kang RTC Ligao City, nag-issue ng mandamiento di aresto, kang January 18, 2024. And pagpuon po kayo, nagsagibo kita ng mga manhunt operation para aresto niyo si Ruel Cabrillas. And luckily po, kang last week, nalocate ang sa iyang possible location duman sa Santa Rosa, Laguna. In coordination with our Santa Rosa District Office duman sa Laguna and the operatives of NBI Bicol Regional Office, maswerte po kitang nadakop niyo si Ruel Cabrillas na nagtatrabaho na bilang construction worker. Para po magtago sa duman, ang ginamit niyang pangalan duman is Ruel Arellano. Okay. Sir, pwede po, paano siya nahulog sa kamot? Through tipster ba? Or what? May nakamid-bid? May kapartidaryos na nagturo? Or what? Kindly expound tabi, Sir Manny. Actually po, may mga nag-provide sa tuya ng information. Dahil ang kadakalan bagatan mga cases, nagiging successful ang tatuyang operation kapag may mga nagko-cooperate na mga people at large, mga concerned citizen. Siguro po dahil ito na i-divulge ang detalye kung sisay po ng mga nag-provide ng information. Actually, nagkakapira po inyo na nagtatabang sa tuya para madakop inyo yung mga taong mayong maray na pagigibo sa society, mga menace of society. Ay, okay. Lately po, naging successful ang operation kang PNP Regional Intelligence Unit, and ito pong pinaka-leader ninda si Gilbert Concepcion, nagadaan sa sarong police operation duman sa Las Piñas City. Ayun, iyo nga ni tabi, sir, so Sir Manny, so i-correlate ko nagkapirang aldaw lang po patapos na man-neutralize itong si Gilbert na Concepcion. Then here comes na arrestar ining si Kunyan, si Cabrillas baya tabi, sir, Cabrillas. Cabrillas tabi, Roel Cabrillas. Yeah, si Roel Cabrillas. Kan makahuron mi man tabi si Director si General Dizon, yung ating PNP Regional Director. Sabi niya may nako ang cellphones and dakol na mga intelligence aspects ang nako aduman. May relasyon daw tabi ini sa nako aduman na intelligence nako niya to sa mga cellphone sa gamit kay tukan magadan itong si Gilbert na Concepcion kaya nadako pining si Cabrillas over. We are having separate ko yan po sources ng mga information. Aha. We are not dependent on the information, data, and other evidence gathered by the PNP. Yun. Separate na effort po ini kang NBI Bicol Regional Office. And of course, sa pakikipagtabangan po kan mga people at large, mga cooperative witnesses, and mga informants ng National Bureau of Investigation. Ini po sarong magayon na indicator na ang grupo ni Concepcion nagluluya na sangunyan. Opo. And gulpinang mapusog ang buot na mag-provide ng information sa mga law enforcement agencies. Ini po sarong indicator na hopefully totally po ma-eradicate na or ma-eliminate. Ayun. Ini yung grupo na pig-create ni Gilbert Concepcion. Iyo po tabi. Now, with the arrest kaya ni Roel na Cabrillas, ano po sir, iigwaning tuga na siya sa Indo extrajudicially o taram niya free will ta pinag-connectar baga siya duman sa kasong murder, yung Kimson Brothers baya tabi to sir, no, mga contractor from Daraga? Iya po. Actually po, separate and independent ang sa tuyang mga ebidensya. Oo. We are barred from conducting tactical interrogation hindi sa na-arresto ta. Dahil violation po yung kang law. Pwede ta pong investigaran iniyo si Cabrillas kung assisted siya kan sa iyang abogado. Considering na mayo po ng abogado, mayo nang pagpo-provide ng legal assistance sa iya, we are barred from
gathering any information from him. Iyon. Ano po? Kaya tigre-respetar ta po yan, and we did not do any tactical interrogation against the accused person. Kan ma-arrestar tabi nindo dahil nakamudag kay guning tactical interrogations. Ano tabi, sir? Dahil na po, in fact, ang ebidensya laban pa sa iya, nabilog tayo niyo without his cooperation. Ano po, igwa kita ng independent witnesses and physical evidence. Kaya nabilog ta po ang kaso laban sa Sainda. Opo, talking about your independent investigation and witnesses, ano po ang na-establish nindo na partisipasyon kay ni Rowell na Cabrillas duman sa killing kang Kimson? Ano ba so participation niya? Siya ba so nagbadil? Siya so nagkuhan? Sinag-initiate para pugutan ng payo sa itong mga victims. Ano po? Nako. Dahil under instruction siya kato ni Gilbert Concepcion. Oho. Piga-guide siya or pigti-training siya para maging executioner kang grupo. Ano po? Nako. Siya mismo ang puminugot duman sa Kimson Brothers. Yung sabi, iyan ang testimonya kan sa tuyang witnesses. Opo. Then iyon kung if our memory serves us right, pareho sa tuyang memorya tabi Sir Manny, iyon so nahukay duman sa shallow grave sa pantaw sa Libon. Yung sabi, actually, ang recollection ko, anong ini yung gabos. Oo. Kaya lang ini yung particular case na ini yung duman sa tulong victims. Ini yung si Gilbert Kinson, Glyn Kenson, and igwapang saro po, I just forgot the name. Sorry for that. Okay. So what was the motive na pinugutan ni na ding payo yung Kimson Brothers? Yun po, on the record na po yan, duman sa mga ebidensya pa, duman sa prosecutor, and also filed with the court, which is now pending. Ano po? Ayun, yun. Ang motive ninda is ano ba? May pigahagad ba? Extortion po yan actually. Ayun. Extortion activities po ninda yan. Yun, extortion activities. Now, any relation sa iba pang killing sa Pantaw Libon, ining si Cabrillas na may binadilbagan na kandidato kapitan duman sa sarong lugar sa Libon bago mag-election kan na barangay tabi, Sir Manny? Yung tabi, under wrap pa po ang investigation, and as soon as ma-file ta ang kaso sa prosecutor, we will be willing to provide the public all available information. Ayun, opo. Now, kumusta ang monitoring nindo sa grupo? Igwa baga ini mga nagbubutuan na parang splinter group. Kumusta? Ano ba, nagre-regroup ba sinda or what tabi, Sir Manny, please? Iyo po, iba po kita ninggo yan yung kompletong mga information regarding the matter. Other ko yan po siguro, ako lang mismo maagad ng dispensa na. Dahil po right for public consumption ang mga activities kang NBI, and I think other law enforcement agencies po araw magiraray ko yan. Iyo po. Pero naglaylo sinda ko niyan. So, big blow ini sa indatabi, sir, ano? Ay, nakulaon po maraming na yung epekto sa grupo, lalo na si pinaka-leader mismo ang na-eliminate kang mga law enforcement agency. Hay na po ini, sir, si Rowell, Sir Manny. Naputol. Sir Manny, Joshua naputol. Hay na ko niya si Rowell. Ayaw sa kustudyano kan NBI dad. Ito turn over na gayud sa korte. Ito turn over naman sa court of origin kang mandamiento de arresto. Ining si Rowell na Cabrillas. Sir Manny. Yes. Opo. Ito turn over na nindo yan sa court of origin yung si kunyan, si Rowell na Cabrillas tabi o iko na sa BJMP. Ang gigibuhon ta po kaya nag-submit na kita ng return kang service of warrant. Ang gustong sabihin po kang return, pag-inform ta na si issuing court. Oo. Na na-arresto ta na ini si Rowell Cabrillas. And we are anticipating po na ma-issue sinda ng detention order. Most likely po duman manggirari yan sa Ligao City ang i-issue order kang Honorable Court. Okay. Sir, kung ikaw kamong pangapudan, may relasyon sa pinag-ulayan niya to na iyan, particular diyan sa mga taga-Pantaw, sa Libon, and kung ikaw patabing gusto kang idagdag, Sir Manny, go ahead tabi. Po, ang existence po kan mga araw kaning mga illegal activities, mga extortion activities, negative po ang epekto kani sa economy or progress kan sarong lugar.
Ini pong pagka-aresto, pagka-eliminate kay Gilbert Concepcion is a good showing na ang taendong law enforcement agencies nagigibo kan sa endang mga sinumpaang tungkulin. We are doing our best para ma-eliminate ang araw kaniyong mga illegal activities. Pero po, ang sa endong law enforcement agency, they po ini magiging successful without your cooperation. So ang pagpaasinso po kan sarong lugar, cooperation po kang gabos. Ini pong ang law enforcement or ang peace and order situation sa sarong lugar po baga dakulaon na contribution sa economy. Kaya we are encouraging everyone to continue to support your law enforcement agencies para maging successful po, maging peaceful ang sa tuyang lugar. Thank you very much. Opo, Sir Manny, salamat and mabuhay ka mo dyan sa NBI. Regards man kay Sir Marlo, buda kay Sir Joey. Duman sa Naga, buda Sir Marlo dyan. Salamat po si Joey. Thank you very much and thank you very much po sa support nindo. Thank you so much. Alright, sabi Sir Pio, the Assistant Regional Director Sir Manny Duarte. Nahiling mo dyan si Ruel? Nagtutukro si Ruel dyan sa karsel? Kasi bago na hiling ko, Sir Pio, talagang siguro po privacy man ni Ruel. Tatlog man Sir Pio, so pandok, nakakalo, and may sulog man na mask. Okay, sige. Alright, sabi Sir Pio, yan ang dagdag pa nga informasyon live digdi sa NBI Bicol Office. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si ARD Money kan NBI Legazpi. Mabuhay dyan yung tropa sa NBI. Mabuhay ka mo dyan. Salamat sa oras as in informasyon, Sir Manny. Sarong report tabi bago si Chief Jimmy, si Padingal mo na papalaog medyo alanganin. Pagkataos Padingal makunya kita time check din hanap buhay. Ikan priority ibaba mo na lugod ganing day maputol. Kumpadreng Al, maray na hapon. Go ahead. Thank you. Good afternoon. Implementasyon na sa naman ang pikalap kan mga planong ipagibong additional classroom sa iba-ibang eskwelahan digdi sa Segundo Distrito, Canalbay. Sa informasyon sa data kanako Bicol, Biga po sige, Linda Congressman Saldico, katabang sinda Executive Director Attorney Tito Garbin Jr., ang budget sa mga eskwelahan hindang na-identified sa Rapo-Rapo, Igwa, Kamalig, Daraga, Manito, asin Kadaklan, digdi sa Legazpi City. Sa Legazpi City, 20 classrooms ang anong yun diyan sa Ibalon Elementary School kung saan diyan nagklase na magtugang na Congressman Saldi as in former Congress ko kansinda Raki pa diyan man sa Gogon Elementary School, 12 classrooms digdi sa Umapon, Buraguis puro pa rin siyam, as in sa Barangay San Francisco, ikaw pa rin gribo na classrooms. Ikaw pang mga habol na listahan para sa budget for 2024. Ang gastuson na budget digdi, parte siya naman kan 40 billion na budget na pinaprobaran kan gobyerno nasyonal para may pag-iban ng classrooms, ma-address na problema kan mga estudyante bago sa nadigdi sa Albay kundi nationwide. Roger. Yan informasyon dapat hali sa luwas sa Mario DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. Chief Jimmy ibaba mo mapuputol yan and may mga hanap buhay ka kita then inabot kita kan time check oras Pilipinas, it's 4:29. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Ubo, premang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit
Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilap, meron ka ba? Asim Kilap ng pamilya. Asim Kilap, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Oh, Mayor no, ang kalbikang ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. I
idol kita, nanay. San ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much sa June. Buwelta na kita sa programa Bicol Target. Okay nilong linya ni kumpadring Jimmy. Chief Jim, i-re-establish mo tabi yung linya tanganing makakuha na ha. Makalaog na yung ating informasyon bata napindyente ka sa bagutan ay nabutan kita ng time check. Ano? Eto na! Chief Jimmy Padi, good afternoon. Yes, Padi, maray na hapon sa mga dagdag niya itong bareta. Maabot digdi sa Albay, si Comelec Chairman Erwin Garcia. Oh. Sa maabot na Febrero 19 sundo February 20, an tindilan kay ni iyuan mass registration, transfer kan mga botantes, kung sa first time ini nagabos na election officer sa gabos na munisipyo Ciudades digdi sa Albay. Biriyo dyan sa laog kan Bicol University. Ay. Para sa nasabing katuyuhan. Di marehistro na naman baga paano, ade? O, mapon sa February 12.
12 ining nag-adang-adang na masunod na mga Lunes. Apa. Okay, sige. Sa madaling sabi, kabus na machines, ikipahing pigagamit sa mga opisina kan Comelec sa kada munisipyo syudad, dadarahon ini dyan sa BIO. Tabulyo man an aakomodaron na mga registrants. Oho. Dyan an benyo, ta primero, gulpibagan mga estudyante kan BIO. Iyo. Dahil na maulang sa mga estudyante, dahil na maguruli pa, so Comelec na anmarani sa sainda. Yan, pag bakante ang oras, sige, rehistro mga estudyante. Oo, halimbawa, taga First District, kahanapon mo sa munisipyo mo, yaw niya nakapilaan mga election officers sa igwang mga burobos gayod. Sa BIO. Oho. Sa BIO. 19 dispes 20. Okay, sige. Anday ko man masiguro kung pwede an outsider. Tibaad, maaraman tayan ano. Anyway, ini kayang informasyon na ini, an mapaluwas kay ni, so provincial director kan Comelec o kaya sa regional director. Oho. Pero nakuha na an informasyon base sa pakipaguro niya to sa mga sources niya to. Iyo. Sa Comelec tabi pa de. Pero so rehistrasyon mapuon a 12. Ayun na ito, phone na ito, February 12. Duman sa mga respetibong kunyan. Correct. Comelec. Pero pag abot kan 19 sundo 20, yaon si Chairman Erwin, Chairman Garcia, dyan sa BIO bibiriyon yan. Biriyo yan tabi pa di tamahiwas. Sige. Most probably, pwede mag-kuhan yan, mag-accommodate pa rin taduang aldaw. Iyo, ando da ko kumpadre, bako sa na estudyante. Open sa public yan. Ta kung estudyante Open for man public. sana, tadarahon yan gabos, bako. Oho. Sige, sige. So, nagluluwas na first time ini na an Comelec, iyo an marane sa mga posibleng botante tabi parita. An katuyuan nga ni, yun na nabanggit niya to na ang mga estudyante, biri siya kung mga taga-sain sa inyan, at least, dahil na sinda magagastusan, dahil na maukuparan sa indang oras. Riyon. Good. So, Sige. sa ngunyan, katatapos pa sa nakan eleksyon sa barangay, kasaributan kan mga taga-Comelec, ngunyan, igwa na naman sindang handaan na trabaho, iyon manungod sa continuing registration, and diretso na initabi pa dito, sunod kaan, October by October, filing kan certificate of candidacy to 2025, iyon na, eleksyon na. Ngunyan, sige na, fight na pati bagasuri, libot-libot man kan mga gusto. Yan na, kadarakulo na kan mga tent, kan mga tarpaulin, bako naman na ni tarpaulin, mga kuha na ini, billboards na. Billboard na. Sige. So, yan, tabi pa de, sa to yung nakakuha ng informasyon, iyo ini ang pigara bang-abangan na naman. So, posibleng mga kandidato from one district to another district, from one municipality to another municipality, tutugay-gayan niya to yung kun, igwang matransfer, nasa tamang transfer, ano ang purpose. Yan. Sige. Abang-abang iyan sa mga maabot na daw. Roger. Yan, tabi pa di, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Maabot sa petsa 19, sundo 20 kay ning Pebrero, Chairman Erwin Garcia kan Commission on Elections. Pero so pag parehistro na naman, butantes, transfer, pag reactivate, gabos-gabos, pag salida nin pangaran, gabos, mapuon iyan sa petsa 12 kaining Pebrero. Kaya lang, pag-abot kan 19, sundo 20, yaon si Chairman Garcia, dadarahon dyan, gabos, sa compound kan Bicol University, ang pagparehistro. Ando da ko open yan sa public ta. Kung sa mga estudyante man sa nagayod ang akomodaron, dadarahon gabos duman. Ano? Yan. Pwedeng open yan sa public kung si CM pwedeng makaparehistro dyan. Ha? Yan. Bata na sa sentro bagangon yan man, ang Commission on Elections, duman sa issue kan tsatsa o kaya itong supirma. Kahirak bang kang Pilipinas yun? Dahil ni nakukuang patama-tama kung paano nasa nabaya kita maasenso. May sumpa gayud. Ilingon pa ano yun? Ang Pilipinas baga, ano ito? Luzon, Visayas, Mindanao. Bakong iyo? So tulong kontinente, Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon,
L, Visayas, V, M, Mindanao, L, V, M. Sus Mario, sabihan pa sa... Paano kita kaya siging iriwal. Dahil mo ba akong patama-tama? Lambuto, sabi ng 3rd District. Yung magano, Sus Mario, Joseph naman no, ay, dahil nasa nang nako kitang patama-tama, nagbabalo na salida ka nagkapirang provision sa konstitusyon. So, mga sektores nagkukontra, so, mga makawala, so, simbahan, so, lay people, so, common tao, so, mga magabos. Gabos na. Ay, nako, dahil nasa nako patama-tama. Kinaputan na kita ning artista John, di ba? Kinaputan na kita ning parang muda. Kinapus maisog na Duterte. Ngunyan kinaputan na kita kan Marcos na naman. Duang Aquino nagkapot. Bata ako, dilaw ngunyan lang iya. Dilaw ang kudurgambado ko. Sa Pebrero 14, mamimiss ko na ini si Ands. Ands! Nata? Basta, secret. Naging heartbroken pala. Iyo. Duro ba si taong taka na sana? Walang hiya ka talaga. Ay. Kumusta so driving lessons 101? Yan. Sinailing mo pala. Ano? Ako pa. Nakadiro-diretso man. Kaso ba nailing ko na sa mga truck, pinando ko na sa auto. Dumang ka mag-fight sa hali sa Indo, palugsot. Yaning tubod ka niyo, sa nabi ubiyo. Makalayo ka, gusto ko yung kalag. Sige, Hans, good afternoon. Go ahead. Good afternoon sa Pio, good afternoon sa mga paraantabay, sa mga dagdag man niya itong bareta, ang sikreto para sa marahay na programa kan na gobyerno iyo ang kooperasyon kan na publiko, lalo na kan mga kabataan. Ini ang sinabi ni Provincial Youth and Sports Development Officer Rondon Ricafort matapos na i-anunsar kan grupong Philippine Young Leaders Convergence na finalist ang sendang opisina sa 4th Young SDG Champion Awards bilang Most Exemplary LYDO category. Sigun sa pahayag ni Ricafort, puon kan taon na 2017, sagod siya ngunyan, ini ang primerong dakulang award na makukuakan sa indang opisina, kung kaya talagang ini minapahiling na bako sa na sa tamang implementasyon kan mga programa, kundi sa tama man na partisipasyon kan mga kahumenesan na kinakaipuhan para marhay ang komunidad. Sigun sa iya, dakulang factor para sa mga programang pigi-implementar kan gobyerno probinsyal, iyo ang tabang kan mga SK asin iba pang jóvenes sa susyudad dahilan sa kun na puro sa na programa asin sinda sa naa nagihiro dainin mangyayaring marhay para sa mga kabataan. Dahilan kini sigun kay Ricafort ining award na mariresibinin tao ining pagbinbin na ini bako ini rason para magpundusin da sa pagkondusir ng mga programa lalo na ining sa edukasyon asin iba-iba pang sektor kan komunidad, kundi ini sarong hagyat sa inda na mas pakusugon pa ang boses kan kahuvenesan sa palibot kan probinsya kan Albay. No arin ang gawgaw kan rekonesimiento. Dahil pa rin detalye sa Pio kung no rin ini i-award, pero inanunsyo na sinda saro sa mga finalists. Sindaan mga saro sa finalists. Ano tabi yung PY Albay PYDO? Yan. Provincial Youth. So sports pati kasabay na ano? Kasabay na sa iya sa sports. Di congratulations diyan sa men and women sa hierarchy kan PYSDO. Yes. Sir Rondon Ricafort is the name. Yan ang sinasabi ko. O di ano ang pahit? Pizza 15, ano ang laban? Ang 2 botelya. Langiyak ka. Mailing mo na sana ako sa gilid, nagtatarong solo. Lastikon ta ka lamang. Nangyari. Lakaw-lakaw. Nasundan ko ni Sanso.
Nagawoking, pugog. Gusto. Siguro ng dalog dun. Di man sa Washington Drive, bata Ibaga. nagturutagiti. Adi, sus Mario Joseph. O, sige, sige. Sa itabi sa Pio, ang informasyon. Salamat, Ans Galero, DCGT. Thank you so much, Hans, sa storya hali dyan sa luwas. Congratulations sa hierarchy kang Provincial Youth and Sports Development Office para sa in connection dyan sa rekonosimiento na sa indong nako asin igagaw-gaw ngapit na panahon. Ay, sabi na nga ni ibaga, sa liderato yan, June? Yung liderato. Takon maluya man ng liderato, paano man? So, kunyan, so grupo. Tada ining naglilid bako. Pero kunyan an pigasabing intertwined or interlinked iyan, the leadership and yung kooperasyon kan miyembros organisasyones. Di ba? Daday man yan mangyayari kung daing maray na kooperasyon. Kaya sabi na nga ni ang apod kaan is igoning synergy. Both the leadership and yung hierarchy pababa. Tabi yan. So, yaon ma dyan si Apun sa Provincial Youth. O di kasabay si Apun sa kunyan. Pudang ko daw si Rondon. Nung noorin itong Su Award, baad bakante lamang si Rondon na Ricaport Su Award na marireceive ninda. O nata inita. O ay susaro ko. Lodok ko naluda na ako ni kunyan ni Tata Adrian kardaay pa. So smart ko sa globe ko daw po dan si Rondon kun kunyan makalaog kita gawa pa man kita nin 9 minutos yan antes an alas 5 nin kahaponon nagkikring ang cellphone ni Sir Rondon. Kundi ang number ko kay Sir Rondon, so smart. Bad magagalasay doon ngayon nag-upload na ini sa globe niya. Okay, dahi pigsimbag ta, dahi midbid. Dahi bale. Sa Lunes, tapudan ta si Sir Rondon. Kunigwan ng load, so smart ko. Yan. Ano ang hiling mo? Yung pwede na? Oy, pwede na da. Di paano kaayan tabi? Madali sana. Magkunya na kita mag-iskusar na. Sa pangarang kambilog na fuwersa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa paagikan informasyon kalingaan na siniba pa sa programang Bicol Target. Ngunyan pong Biyernes, First Friday, Viva Señor Santo Cristo, Candelaria. Happy weekend, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol